Dito, iwa sa water. Water, sa water, Ala, di ma. Ganyan, cheese. Ganyan. So, dito mo kasi hawakan sa gitna. Dito. Ito na matching. Dito mo hawakan, dito, You can do it. Wala na. Dito kasi ganyan. Ganyan, Ganyan paghawak, Dali. Dito sa center, yan. Okay, game. You choose another color. You choose. Need something pink. Something. Pink. Okay. Just for me now. That one is for Mama. Mama-san. You spell my name. Dali. C. You write letter C. I'm not clicking your hand. I'm so tired to play. Napawis na ako Napawis ako. Napawis na ako Bilis naman yung pagod. Napawis na ako Pagod agad. Kadadali ra. Napawis ako. Sige na, go na. Hindi, napawis ako Kasi hindi ka pa nga nag-take a bath. Yeah, let's go and take a bath. You finish that first. Hindi, I want to take a bath first. When I finish taking a bath, I gonna paint it now. Sige na. Buta ka na kay ate. Magkuha ako damit mo. Dali. Asan natin nalagay? Diyan lang yan, ibabad. Dali na. Be careful, ha?